Mae Gwasanaeth Tân ac Achub Canolbarth a Gorllewin Cymru wedi lansio ei gynllun strategol a'i gynllun gwella busnes blynyddol newydd, sy'n nodi gyfeiriad y gwasanaeth ar gyfer y dyfodol ar modd yn byddwn yn gyflawni ein gweledigaeth i ddod yn arweinydd byd o ran ymateb brys a diogelwch cymunedol. Mwyn ein helpu i wireddu ein gweledigaeth, rydym wedi datblygu ein hwmrymiadau 5 mlynedd a hamcanion amcan gwella a lleisiant blynyddol sy'n adwylyrchu awydd i goleuddu syniadau arloesol a ffyrdd newydd o weithio. Mwyn mynd ei afael a'i heiriau newydd sy'n ein hywynebu fel Gwasanaeth Tân ac Achub, rydym wedi dibygio ein trefniadau cynllunio ac rydym yn hyderus y bydd hyn yn ei galluogi i barhau esblygu mwyn bodloni angenion cyfnewidiol y cymunedau a rydym yn ei gwasanaethu a darparu gwasanaeth effeithlon o safon fyd eang gan eich cadw chi a'ch teuluoedd yn ddiogel. Wrth ddatblygu ein cynlluniau, buon ymgysylltu'r sylweddol a rhanddeiliad a staff, undebau llafur, sefydliadau partner a cyhoedd. Os hoffech wybod ragor am yr hyn a rydym yn bwriadu ei wneud, ewch i'r gwefan www.tancgc.gov.uk.